diyor. 예수님은 우리를 궁일이 İsa 여기셨습니다. Mesih bize merhamet etti. 내가 죄인이었을 때, Ben günahkarken, 하나님과 원수되었을 때, Tanrı düşmanıyken, 내가 가장 연약할 ben 때, en çok zayıfken, 주님은 나를 정죄하지 Rab beni 않으시고 yargılamadı. 나를 불쌍히 여기주시고 Beni 내 마음의 문을 두드리셨어요. benim yüreğimi böyle dokundu. 예수를 영접했습니다. İsa Mesih 성령을 받았습니다. kutsal ruhu aldım. 기도할 때도 있고 안 할 때도 Bazen 있어요. dua ediyorum, bazen dua etmiyorum. 거룩하게 살 때도 있고 Bazen kutsal 음란할 işleri 때도 yaşıyorum, 있어요. bazen günah işliyorum. 말씀에 순종할 때도 있고 Tanrı sözüne bazen 불순종하고 대적할 때도 있어요. itaatçılık yapıyorum. 하지만 정죄한 적이 한 번도 없어요. Ama İsa Mesih beni yargılamıyor. 지금 여기서 Şimdi burada 마음으로 죄짓고 yüreğinde günah işleyerek 하나님 뜻대로 살지 못할 때가 Tanrı'nın 많이 있을 sözüne göre 겁니다. yaşamayan insanlar olabilir. 그때마다 예수님이 O zaman İsa Mesih 여러분들 정죄하셨습니까? yani yargılamış mı? 너 왜 그렇게 했어? Sen neden öyle yaptın? 그렇게 하면 안 되잖아. Öyle yapmamalısın. 이렇게 해야 되잖아. Şöyle yapmalısın 라고 예수님이 diye İsa Mesih 말씀하십니까? acaba söyledi mi acaba? 한 번도 없습니다. Yani hiçbir kere de öyle söylemiyor. 예수님은 우리가 하나님 뜻대로 살지 못할 때, Sen Tanrı'nın sözüne göre yaşamadığımız zaman, 순종하지 못할 때 itaat etmediğimiz zaman 분노하지 않으세요. İsa Mesih kızmıyor. 화내지 않아요. Yani 나를 öfkeli, 무시하지 않아요. beni ihmal etmiyor. 너 그거밖에 못해? Sen neden böylesin? 왜 안 해? Sen niye yapmıyorsun 이렇게 diye 여기지 않습니다. yani düşünmüyor. 우리를 İsa 궁히 여겨주세요. bizi biraz merhamet ediyor. 사랑이라는 것은 Sevgi derken 궁히 여기는 겁니다. merhamet etmektir. 마귀는 우리를 사랑하지 않아요. İblis bizi sevmiyor. 궁히 여기지 않아요. Bizi merhamet etmiyor. 계속 정죄합니다. Sürekli yargılıyor. 근데 예수님은 Ama İsa Mesih 정죄하지 않고 yargılamaz. 계속 불쌍히 여겨주시고 Sürekli 궁히 여겨주십니다. bizi görerek 그러니까 누군가 죄를 seviyor. 져서 Bir kişi 그만 günah 깨닫고 işlediği 돌이키면 zaman o kişi tövbe ederek 받아주시는 거예요. geri döndüğü zaman 용서해 onu 주시고 kabul ediyor, onu bağışlıyor 또 능력도 주시고 ve ona güç veriyor, 하나님이 복도 네. 주십니다. Tanrı bereket veriyor. 우리는 예수님이 어떤 분인지를 잘 İsa 알아야 Mesih 돼요. kim olduğunu iyice anlamamız 내가 gerekiyor. 구원받았을 때만 나를 불쌍히 Ben 여겨주시고 kurtulduğum zaman 용서해 주신 예수님이 아니라 merhamet eden İsa 어제나 Mesih değil mi? 오늘이나 Dün, 영원토록 bugün, 동일하신 sonsuza 분입니다. dek aynı olan İsa Mesih. 오늘도 나를 Bugün de 궁히 여겨주시고 beni merhamet ediyor. 내일도 Yarın 나를 da 불쌍히 beni 여겨주시고 merhamet ediyor. 내 모습 이대로 받아주시는 Ben 분입니다. olduğum gibi beni kabul eden kişi İsa Mesih'tir. 그래서 예수님의 속성이 O 어떤가를 잘 yüzden İsa 알아요. Mesih nasıl biri olduğunu iyi 그리고 우리가 예수님을 믿고 Ve biz İsa Mesih'e 죄사함을 받았습니다. günahdan aklandık. 은혜로 구원을 받았습니다. Lütfuyla kurtulduk. 그럼 뭐가 예수 제대로 믿는 것이냐? Yani İsa'yı iyice inanmak demek ne demektir? 제가 곰곰이 생각했습니다. Ben iyice düşündüm bu konuda. 왜냐면 오랜 동안 예수 Çünkü 믿는 uzun 사람들을 zamandır 보니까 yani İsa'ya inanan kişiye baktığım zaman 말씀대로 살질 않아요. Tanrı sözüne göre yaşamıyorlar. 저도 예수를 Ben de 35년 전에 믿었어요. 35 yıl önce İsa Mesih'e 은혜를 많이 inandım. 받았어요. Çok lütuf aldım. 그래서 이 우리가 풀칸처럼 대학생 때 예수 Yani 믿어가지고 üniversitede okurken 졸업하자마자 이제 İsa 하나님께 Mesih'e 헌신했습니다. mezun olduğum zaman Tanrı'ya 목사가 되고 Tanrı için 열심히 교회에서 일했어요. ve 진짜 몸이 부서질 정도로. ve çok gayretle Tanrı işi yaptım. 설교도 하고 Bazıları 신방도 하고 ve 세미나도 ziyaret ederek yardım ettim. 시설도 바꾸고. Seminar da yaptım. 하여튼 교인들 은혜 받게 하는 곳에 저는 목숨을 다 내놓고 için çalışmak için bütün canımı bile 우리 verdim. 가족들보다 교회를 더 Ailemden 생각했어요. daha çok kiliseyi düşündüm. 모든 것을 다 거기다 쏟아부었어요. Kendimdeki bütün şey yani ona harcadım. 근데 제가 Ama ben 몇 년 전에 개척을 했습니다. birkaç yıl önce yeniden 그러면서 kilise 나를 kurdum. 돌아봤어요. Ondan sonra kendimi iyice 또 eski 우리 교회 나오는 zamanlara baktım. 성도들을 가만히 Ve 봤어요. kiliseye katılan üyeleri iyice baktım. 다 열심히 있었던 사람이에요. Herkes yani çok 체험도 있고 gayretle çalışan 말씀도 많이 kişiler 알고 ve Tanrı'ya 능력도 yani, 있고 kişiler 인정도 olarak tanıyan 받고 ve Kristo'ya iyice çalışan insanlardır. 아주 그런 사람들이었습니다. Öyle insanlardır. 그런데 가만히 Ama 보면 iyice baktığım zaman 가정에서도 인정받느냐, acaba ailede aile 부부 간에 부모 자식 içerisinde 간에 과연 harika 진정한 bir yaşam 그리스도인으로서 yaşıyor mu? Yani 인정받는 사람이냐? anne baba olarak yani çok harika bir 아니야. kişiler mi? Hayır. 교회에서는 인정받지만 Kilisede harika olabilir. 부부 간에 갈등 Ama 있는 가정이 너무나 많아. karı koca
içinde çok 목사요, 장로요, 뭐 집사요, 전도사요 하지만 Kiliste çeşit görevler var 서로 ama 간에 대화가 안 돼. yani karı koca arasında 남편 때문에 속앓이야 속 썩는 아내들이 너무 많아. ve birbirinde sıkıntı çekiyor. 부모 자식 간에 대화 안 되는 집이 거의 대부분이에요. Yani anne babalar ve çocuk arasında hiç yani ilişki yok. 이게 제대로 예수 믿는 겁니까? Yani bu şekilde nasıl İsa Mesih'e iyice inanıyorum diyebiliriz. 나 같은 경우도 Ben de mesela 아이들하고 얘기하는데 ben de çocuklarımla Çok kişi var. konuştuğum zaman yani çocuklar benim sözümü dinlemek 아이들이 istemiyor. 맞는 얘기, 아버지가 하는 게 맞는 얘기야. Yani benim sözüm doğrudur. 근데 듣기 싫어. Çocuklar bunu biliyor ama Abi, 괴로워. yani duymak istemiyor. 왜 그래요? Çok 맞는 얘기면 sıkıntı 들어야 çekiyor. 되잖아요. Yani doğru 싫은 거예요. söyleseydim 동일이 없으면 그렇게. duymak gerekiyor ama yani duymak istemiyor. Yani merhametsiz olduğu için, 수십 년 merhamet 살았는데 olmadığı için 대화가 잘 안 돼. 10 yıllarca beraber yaşıyor 그래요? ama yani bir 자기 뜻대로만 하니까. anlaşılmıyor. Çünkü 자기 생각대로만 하니까. kendi düşünce 자기 판단이 옳다고만 생각하고 행하니까 kendisi doğru diye düşündüğü için sadece o şekilde 한쪽은 괴로운 hareket ettiği için. 겁니다. Yani öteki taraf çok 같이 sıkıntı 사는 게 çekiyor. 괴로운 거예요. Yani beraber yaşamak çok sıkıntılı 같이 bir 신앙생활하는 게 şey 괴로운 oluyor. 거예요. Beraber iman hayatını sürdürmek çok zor bir şey oluyor. 설교만 잘한다고 되는 게 아니에요. Çok güzel de vaaz vermek hepsi de 능력 있고 영감 있다고 çok 다 되는 güçlü 게 아니에요. olmak, çok ruhsal olmak yani hepsi de 열심히 한다고 좋은 게 çok 아니에요. gayretle çalışmak yani bu yani hepsi de 이게 독이 됩니다. yani bu tersine zarar olabilir. 궁일이 여기는 마음이 없는 열심, Merhametsiz bir gayret, 겸손함이 없는 능력, alçak gönüllü olmayan bir güç 망하는 지름길. yani mapa. 그래서 한국의 그 유명한 Özellikle 대형교회들이 Kore'de büyük kiliseler 지금 흔들리고 망해가고 şimdi 있잖아요. yükselanıyor ve yıkılıyor. 기도를 안 했어요? Dua etmediği için 새벽 기도 7만 명이 모였어요. yani sabah 전국에서 erkenden 옵니다. 70.000 kişi sabah erkenden beraber dua 그 ediyorlar. 기도, 그 교회 지금 얼마나 Yani 오요? o bir kilise 제자 양육한다고 그렇게 해서 öğrenci 기도했던 교회. yetiştiriyor diye çok 수만 önemli 명이 bir kilise. 모입니다. 강남 Yani 한복판에서. on binlerce kişiler yani 지금까지 toplanıyor. 소송 걸고 시달리고 있고. Şimdiye kadar yani sorgulanmadadır. 얼마 Zorluk 전에 그 교회 çekiyor. 혼당한다고 영국의 그 옥스포드의 Birkaç 네? gün önce 아리스톤 맥그리스 교수가 갔습니다. İngiltere'ye gitmiş. 축사해주고 영국으로 돌아갔어요. İngiltere'den ünlü adam 그 교회 gelmiş. 사정을 O 모르고 kilise için 왔다가 yani 한국에서 söz vermiş 네? ondan sonra geri dönmüş. Ondan sonra o kilise ne olduğunu 왜 bilmeden 그런 교회 yani 가가지고 öyle şeyler 그런 yapmış. 말하고 Ondan sonra 갔냐고 막 들고 başka 일어났더니 insanlar tarafından 사과 성경을 이메일로 yani azarlanmış. 미안하다. Neden o kiliseye gidip böyle 잘못했다. konuşma yaptın? Yani o kilise çok kötü. 숫자 많이 모인다고 Özür 좋은 게 아니에요. dilemiş. Yani kilise 유명한 사람 büyük 많이 diye 있다고 좋은 게 güzel kilise 아닙니다. değil. Yani ünlü kişiler çok 미안하다. diye güzel kilise değil. 잘못했다. 한국 교회 사과했어요. Özür dilerim. Yanlış yaptım diye. Yani özür dilerim. 능력 있고 영감 있다고 했던 교회들 지금 다 Çok 흔들리고 güçlü 있어요. kiliseler hepsi şimdi 소송에 걸려 있고. yani sorgulamadı. 뭐가 제대로 예수 믿는 겁니까? Yani İsa Mesih'e iyice inanmak nedir? 심각하게 고민해야 됩니다. Bunu iyice düşünmemiz gerekiyor. 여기 새신자나 Burada yeni gelen kişiler 오래된 olsun 사람이나 ya da yani eski imam olsun. 심각하게 고민하고 잘 Bu 믿어야 konuda 돼요. iyice düşünerek iyice İsa Mesih'e inanmak gerekiyor. 열심히 한다고 좋은 게 아니에요. Gayret etmek yani bu yani 잘한다고 좋은 게 hepsi 아니에요. iyice yapmaya çalışıyor ama yani bu önemli olan 어떤 마음과 생각을 가지고 열심히 하느냐가 중요한 겁니다. ne tavırla ne düşünceyle bunu yapıyor önemli olan 겸손함과 궁일함이 없이 하면 alçakgönüllülük ve merhamet yoksa 바리새인들 되는 거예요. perisi olur. 예수를 핍박했던 제사장들, 율법사들, 서기관들, 바리새인들 되는 겁니다. Din bilginler 기도하는데 bunlar 바리새인은 높은 데 가가지고 Persiler dua ederken 하나님, yüksek bir yerde Tanrım dedi. 나는 일주일에 2번씩 Ben haftada 금식하고 2 kere oruç tutuyorum diyor. 구제도 하고 Ben yardım ediyorum 말씀도 읽고 fakirlere ve kutsal kitap okuyorum 나는 율법에 있는 대로 다 ve 행했습니다. kutsal yaşada her şeyi yerine 이게 getiriyorum 뭡니까? demiş. Yani bu ne? 나는 의롭다는 Ben 기도입니다. doğruyum demektir. 아, 난 성경에서 하라는 대로 했다는 Ben 겁니다. kutsal kitap ne söylediyse 근데 ben 세리는 onu yapıyorum demektir. Ama 너무 괴로워. Pergi adamlar, Pergi 기도를 제대로 adamlar 못했어. demiş. Yani 금식도 안 했어. ben duayı iyice yapmadım. 그 가슴이 너무 아파. Oruç tutmadım. O yüzden çok 또 세금 걷어다 로마 utanıyorum. 정부에다 갖다 줘. Ve vergi toplayarak 지금도 너무 괴로워. Roma devletine 하나님 앞에 내세울 게 하나도 없어.
tanrı'nın yani 부끄러워. öğrenecek bir şey kalmamış. 창피하고 그래서 저 Utançlı. 밑에 O 내려가가지고 yüzden alçak bir yerde 하나님 아버지 Tanrı babacığım 나는 ben 죄인입니다. günahkarım. 나를 불쌍히 여겨 주시옵소서. Bana merhamet et. 그때 예수님이 O zaman İsa Mesih 누구를 더 칭찬하셨습니까? kimi övdü? 누구의 마음으로 기도하라고 하셨습니까? Kimin yüreğiyle dua edin? 이 세리의 Bu 기도를 칭찬하셨습니다. bereki adamın yani dua. 나는 이것도 했습니다. 저것도 했습니다. 이것도 잘했습니다. Ben bunu yaptım. Ben bu da iyi 그것 yaptım. 때문에 의가 돼가지고 Yani 교만해졌거든. kendisine bir doğruluk olmuş ve gurur olmuş. 이게 구제 안 하고 O yüzden 기도 안 하고 dua etmeden ve 금식 안 한 저 세리보다 나는 더 낫습니다. tutma, 나는 더 잘했습니다. o bereki adamdan ben daha iyi yaptım 하나님 기뻐하지 않았어요. diye dua eden o 나는 이것도 못하고 저것도 못했습니다. 나는 죄인입니다. 그러니까 나를 불쌍히 여겨주십시오. bana merhamet 이 göster 기도를 하나님이 기뻐하신다는 거예요. dediği zaman Tanrı bu duayı kabul etti. 깨달아야 됩니다. Bunu iyice biz anlamamız gerekiyor. 마음이 중요한 거예요. Önemli olan yürektir. 하나님은 우리 마음의 중심을 봅니다. Tanrı yüreğimizi bakıyor. 생각이 중요한 거예요. Düşüncelerimiz, önemli olan düşüncelerimizdir. 뭘 하기 이전에 Yani bir şey yapmadan önce 내가 어떤 마음으로 해야 될 것인가? ben ne düşünceyle yapmam 어떤 생각으로 gerekiyor? 해야 될 것인가? Ne yürekle yapmak gerekiyor? 예수님을 깊이 생각해야 됩니다. İsa Mesih'i derin düşünmemiz gerekiyor. 오늘 누구처럼 하려고 그러지 말고 Yani birinden örnek almaya çalışmayın. 이 사람이 말하면 일로 갔다가 Şu kişi böyle derse, 저 사람이 저거 o 하면 글로 갔다가 o kişi öyle derse, o kişi 그거 하지 말고 böyle bir şey yapmayalım. 우리의 구주는 예수님이에요. Bizim kurtarıcımız İsa Mesih'tir. 나의 기준은 예수님이 돼야 돼요. Benim standart İsa Mesih olması 우리가 gerekiyor. 닮아야 될 분은 예수 한 Bizim 분밖에 öyle 없습니다. almamız gereken kişi 어떤 sadece 능력 bir 있는 kişi. 목사가 아니에요. Güçlü bir pastör değil. 성경 잘 가르치는 사람이 Güzel 아니에요. kitabı iyice 어떤 öğreten kişi 신학자도 değil. 아니에요. Herhangi bir teolog değil. 예수 한 분만이 돼야 됩니다. Sadece İsa Mesih olması gerekiyor. 아멘? Amin. 아멘? Amin. 근데 예수요 예수 하면서 딴 Ama 길로 가는 İsa 사람이 İsa 많아요. diyerek başka yanlış yoldan giden çok 난 저 var. 사람 같이 되고 싶고 Ben o kişi gibi olmak 이 istiyorum. 사람처럼 되고 Ya 싶고 da bu kişi gibi olmak istiyorum. 그러니까 예수님하고 멀어져 O 가는 yüzden 거예요. İsa Mesih'ten uzaklaşıyor. 예수님 대신에 그 사람이 들어와 İsa 있잖아요. Mesih'in yerinde o kalmış. 그 사람처럼 살고 싶고 O kişi gibi 그 yaşamak 사람처럼 일하고 싶고 istiyor. O kişi gibi 그 çalışmak 사람처럼 되고 싶고 O kişi gibi olmak istiyor. 예수님 어디 있어요? Burada İsa nerede? 주여 주여 하면서 Rab Rab diyor ama 예수님이 빠져 있어요. İsa Mesih yok. O da. 교회에서도 주여 주여 하면서 Kiliste Rab Rab diyor 예수님이 빠져 있어. ama İsa'sız. 이런 교회 많습니다. Yani böyle şeyler çoktur. 여기 소수가 모였지만은 Burada az kişi var. 처음 오신 분이나 오래된 분이나 İlk gelen olsun. 할마다 예수님 생각하고 Her zaman İsa Mesih'i düşünüyor. 일평생의 소망이 예수 닮는 것이 되기를 바랍니다. İsa Mesih'e benzemek olsun diye 아멘. diliyorum. Amin midir? 우리 교회가 예수님을 닮아가는 교회가 되길 바랍니다. Örnek alan kilise olsun. 말로만 예수 그리스도의 교회가 Sadece 아니라 İsa Mesih 진짜 예수를 닮아가는 교회. gerçekten İsa Mesih'i benzeyen 예수를 닮아가는 İsa 성도. Mesih benzemekte olan 예수님만을 İsa 사모하는 Mesih 심령이 되길 sadece 바랍니다. seven bir sizler olsun. 그 신앙생활 잘하는 사람은 예수 닮아가는 사람이에요. İman hayatı iyice sürdüren kişi İsa Mesih'e benzemekte olan 뭘 kişi. 하려고 하지 말고 Bir şey yapmaya çalışmayın. 내가 예수 닮아가야 되는 거예요. Ben İsa Mesih'e benzemek 우리가 예수 istiyorum. 닮아가야 되는 거예요. Hepimiz İsa Mesih'e 이게 benzemek 강력하게 안에 istiyoruz. 있어야 됩니다. Yani güçlü bir şekilde bu düşünce 예수가 중심이 olması 되면 gerekiyor. İsa Mesih merkez olacak. 예수님이 진짜 나의 머리요 İsa 주인이 Mesih 되면 gerçekten benim başım ya da Rab olacak. 예수 앞에 무릎 꿇습니다. İsa Mesih'i diz çökmek zorunda 혹시 kalır. 교만하다면 Alçak gönüllü olur. 하나님이 그 사람을 겸손하게 낮추십니다. O kişiyi alçaltır. 이 일 저희를 통해서 Yani 이 사람 저 사람을 통해서 olay aracılığıyla 고난을 bu 주세요. kişiler aracılığıyla 연단하여 sıkıntı çektiriyor. 그래서 ve, 주님 앞에 무릎을 꿇고 denetiyor 낮아지게 ve 하십니다. Tanrı önünde diz çökmesini sağlar Tanrı. 이 고난이 그래서 유익한 O 거라고 yüzden 성경에 나와 sıkıntı 있는 zaman hep bizim için yararlıdır diye kutsal kitapta yazıyor. 이 고난이 올 때 Sıkıntı zamanı geldiği 내가 zaman 뭘 고쳐야 되는지 ben ne 뭘 내려놔야 되는지 değiştirmem gerekiyor ve neyi 이걸 빨리 düzeltmem 깨달아야 gerekiyor, neyi bırakmak gerekiyor. Bunu iyice anlamamız gerekiyor. 이걸 못 깨달으면 Bunu iyice anlamayınca
그 사람은 진짜 괴로운 O 삶을 kişi 살게 sıkıntılı bir yaşam sürdürür. 현재의 고난이 Şimdiki sıkıntı 내게 위기 돼야 되려면 kendin için yararlı olmak için 어려움이 닥쳤을 때 bu sıkıntı zaman geldiği zaman 가족 간의 어려움, aile içinde Sağlığı olsun oluyor. ya da iş yerinde olsun 관계의 ya 어려움, da ilişki içinde 경제적인 olsun, 어려움, ekonomi konusunda 여러 olsun, 가지 herhangi bir 어려움이 닥쳤을 때 sıkıntılar geldiği zaman 깨달아야 됩니다. yani biz iyice anlamamız 깨달아야 gerekiyor. 돼. Anlamamız gerekiyor. 내가 뭘 잘못했는가, Ben ne hata yaptım, 뭘 고쳐야 되는가, ne düzeltmem 뭘 gerekiyor, 내려놓아야 되는가. neyi bırakmam gerekiyor. 예수님 앞에서 İsa Mesih'in önünde 내가 분명히 알아야 됩니다. ben iyice bilmek 이 gerekiyor. 일이 왜 일어났습니까? Bu iş neden oldu? 물어야 돼요. Yani sormak 이거 gerekiyor. 해결해 주시옵소서. Bunu halletmek 이거 잘못하고 있는 거예요. derse bu yanlıştır. 그 이전에 Bundan önce 이 일이 왜 내게 bu 일어났습니까? iş neden bana geldi? 왜 이 사람과의 관계가 내가 Neden 이런 bu 어려움이 있어야 kişiyle 됩니까? ilişki kötüdür? 왜 이런 어려움이 내 가정에 일어났습니까? Neden bu yani 왜 zor 우리 işler 교회에 이런 일이 geldi? 생겼습니까? Neden bu bizim küresinde böyle olay 하나님께 oldu? 물어야 됩니다. Bunu Tanrı'ya sormak gerekiyor. 성숙한 그리스도인이라면 Olgun Hristiyan da 달라는 기도보다 değer vermeyerek 묻는 dua 기도 많이 해야 돼요. sorarak 애들이 맨날 부모한테 달라고 하지. yani çocuklar 맨날 달라고만 anne 하는 babasından 거는 değer vermiyor. 어린아이 Yani 신앙입니다. değer vermezse sürekli bu çocuk gibi bir imanla oluyor. 무슨 일 안 되면 또 원망하고 불평하고. Yani kötü bir şey 또 olursa 애들이 şikayet 그렇게 ediyor. 하잖아요. Çocuklar her zaman böyle oluyor değil mi? 시간이 가면 갈수록 Zaman gittikçe 묻는 기도 하셔야 돼요. yani sorarak dua etmeliyiz. What is this? Bu nedir? 이게 뭡니까? Neden böyle oldu? 그 저는 어려움이 생길 때마다 Ben zor bir zaman 하나님, soruyorum. 이게 Tanrım, 뭡니까? bu nedir? 왜 아이들하고 대화가 안 Neden 됩니까? çocuklarla ben konuşamıyorum? 왜 우리 아내가 계속 나 때문에 안하시는 괴로워하고 답답해합니까? Neden eşim benden Ve böyle köyüze sıkıntı yürüdü, çekiyor? yürüdü. Neden kilisede böyle şeyler oluyor? 왜 저 교인 때문에 속 썩어야 Neden 됩니까? o kişiden dolayı ben sıkıntı çekiyorum? 왜 이 사람 때문에 내 마음이 Neden 아픕니까? bu kişiden dolayı ben acıyorum? 하나님 뜻대로 살기 Ben 원하는데 Tanrı'nın isteğine göre Ve yaşamak 이럽니까? istiyorum. Neden ben böyleyim? 하나님은 머리까지 다 세신받은 분이에요. Tanrı her şeyi biliyor. 하나님이 Bütün 허락없이는 saçmalığı 날아다니는 sayıyor. 새우 떨어지지 않는다고 그랬어요. Tanrı'nın izinsiz gökteki 그 어려움이 kuş 생길 때마다 하나님께 그렇죠. 묻습니다. yani zor bir durumda 그래서 하나님이 그때마다 알려주시죠. Tanrı o zaman cevap veriyor, 성령님이 bildiriyor. 우리에게 알려주시죠. Kutsal ruh bize bildiriyor. 그 원인이 뭔지. Nedeni ne olduğunu bildiriyor. 항상 하나님은 내가 고쳐야 될 것을 깨닫게 했어요. Her zaman Tanrı bizim ne konuda 내가 버려야 될 değişmem 것을 알게 gerektiğini bildiriyor. Benim 내가 neyi 바꿔야 될 bırakmam 것을 깨닫게 gerektiğini bildiriyor. Ne konuda değişmem 그래서 자식이 gerektiğini bildiriyor. 문제인 줄 알고 괴로워했는데 Çocuklar sıkıntı 답답해했는데 problem diye sıkıntı çekti ama 내가 문제예요. yani sıkıntı bende. Problem bende. 교인이 문제인 줄 알았는데 Kilise üyeler problem diye 그 düşünüyor. 교인을 통해서 Ama o kilise üyeleri 하나님은 나를 더 Tanrı beni daha çok 온전케 하시려고 한다. olgunlaştırmak istiyor. 네가 더 마음을 넓혀라. Sen biraz 너 daha 지금 그 마음 가지고는 안 yumuşak 돼. olmalısın. 더 넓어져야 돼. Sen o şekilde olmalısın. 그래야 Daha çok 이런 사람도 품고 yumuşak huylu ve geniş 저런 사람도 huyluya sahip 품고 olmalısın. 이 가시와 같은 Şöyle 사람도 kişiyle 품고 kabul etmelisin. Böyle kişileri sen iyi 몇 년 ilişkiler 동안 기도하는 olmalısın. 사람들 개척했을 때부터 기도하는 사람이 있어요. Sürekli yani uzun zamandır dua ettiğim kişi var. 하나님 왜 저 사람을 Tanrı neden o kişi 붙여주셔가지고 yani benim 왜 이렇게 yanımda 맨날 신경 쓰고 속속게 sürekli ben 합니까? sıkıntı çekiyorum. 왜 연락이 합니까? Neden ben ondan dolayı 왜 저 사람 좀 안 바뀝니까? içindeyim? 다른 O 사람 kişi 많이 neden 바뀌는데 değişmiyor? Başka insanlar 바뀌어. değişiyor ama o insan neden 본인은 değişmiyor? 아주 신앙생활 잘한다고 생각해. Yani 아주 열심도 있어. kendisi 교회도 엄청 çok 사랑해. güzel iman hayatı sürdürüyor diye 근데 düşünüyorum. 본인이 뭘 Kiliseyi çok seviyor ama 잘못하는지 몰라. yani hangi konuda 아니 그 yanlış 깨닫게 olduğunu bilmiyor. 해주시지 않습니까? Tanrı bu kişinin Ay, 그 사람도 좀 anlarsın. 바꿔주셔야지. Yanlış, nerede yanlış olduğunu 왜 안 anlarsın. 바꿔주십니까? Tanrı niye bu kişi 왜 değiştirmiyor? 내가 이렇게 신경 쓰게 만듭니까? Neden ben bu kişiden dolayı sıkıntı çekiyorum? 도대체 왜 그러십니까? 하나님? Neden Tanrı öyle yapıyor? 주님이 diye 감동하시면 söylüyorum. Tanrı Ya. beni dokunuyor. Ondan sonra söylüyor. 너 네 마음 더 넓혀. Sen değişmelisin. 그래야 더 많은 사람 담을 수 Senin, 있지. sen yumuşak huylu olmalısın. O zaman daha çok 그 사람이 geniş 문제이긴 bir 하지만 kap olarak değişmelisin. O zaman 하나님은 daha çok 저에게 kişi 바라시는 kabul 거는 edersin. 그 성도를 통해서 Tanrı o 그 kişi 사람을 담을 수 araçlarıyla 있는 넓은 마음을 원하시는 거예요. o kişi sığacak kadar büyük bir kap yaptırıyor benim. 2년 전에 2 yıl önce 그 집사를 품어라. o kişiyi sen 하나님이 분명히 말씀하셨어요.
뒤에 탄과 2년이 지났는데도 어려워요. 2개월 됐지. 아니 우리가 말씀 뻔히나 알잖아요. 아니 사랑해라. 내가 너희를 사랑한 것처럼 서로 사랑해라. 모르는 사람이 누가 있어? 뻔히 알지. 아니 근데 같이 사는 아내도 사랑스러울 때가 있지만 아니 꼴 보기 싫을 때가 얼마나 많은데. eşi de bazen sevgili ama bazen hiç görmek bile istemiyor. 그래 안 그래요? Öyle değil mi? 그래 안 그래요? 그러잖아. 아니 일주일에 며칠 못 보는 남편이지만 뭐 보고 싶고 기다리지만 bekliyor ama 아마 꼴 보기 싫을 때 있어요 bazen 없어요? yani hiç görmek bile 있어, 없어? istemiyor. 보고 싶잖아. 사랑해야 되는 거 뻔히 알지만 Sevmek lazım olduğunu biliyorum. 미움이 막 올라올 bazen 때니까. nefret ediyorsun değil mi? 그러니까 우리는 O yüzden 우리 힘과 노력으로는 하나님의 말씀 못 지켜요. Tanrı sözüne yerine 내가 막 getirmeyiz. 기도 많이 하면 될 거 누가 기도 안 해봤어? Dua etsek olur diye düşünebiliriz ama 누구 성경 안 봤어? kutsal okumayan kim var? 그걸로 안 되는 거예요. Yani sadece onunla olmuyor. 그걸로 됐으면 벌써 다 세상 뒤집어졌지. Olursaydı bütün dünya değişik bir şey olurdu. 그렇게 기도 많이 하고 O kadar dua 그렇게 ediyor, o 훈련자 kadar 양 많이 하고 그렇게 말씀 잘 가르치고 Tanrı sözünü iyi 그렇게 güzel 능력이 öğretiyor. 철철 O 넘쳤는데 kadar yani Tanrı 아니 gücüyle 왜 그 교회들이 다 흔들리고 dolu 그래요? insanlar neden yani 다 재판받으러 다니고 şimdi sıkıntı çekiyor? 왜 그러냐고. Neden yani sorgulamadan? 뭐가 중요한지를 알아야 돼요. Önemli olan ne olur? İyice bilmemiz 당연히 gerekiyor. 기도해야 됩니다. Tabii dua etmek gerekiyor. 성경도 봐야 Kısa 되고 kitap da okumak gerekiyor. 능력도 필요하고 Güç de 열심도 gerekiyor. 있어야 되고 Gayret etmek gerekiyor. 그런데 어느 순간에 교만해지고 Ama bir an gurur oluyor. 그렇게 했던 것이 내 의가 되고 Ondan sonra kendi ne Kuru kadar kuru namur gösterdiği kendi doğruluğu 정죄하고 oluyor. Bu şekilde 무시하고 başkaları yargılıyor ve ihmal ediyor. 그러다 보니까 하나님 Bu 뜻대로 했던 şekilde 사람이 Tanrı sözüne göre 자기 yaşayan 뜻대로 하게 insan 되는 거예요. kendi isteğine göre yaşamaya 또 자기 başlıyor. 마음대로 하게 되니까 Kendi isteğine göre yaptığı için 교회가 무너지고 흔들리고 kilise yıkılıyor ve sallanıyor. 가정이 평안하지 않아요. Aile içerisinde 온 barışıyor. 가족이 교회 다니면서 Bütün aileler kiliseye 맨날 katılıyor 싸워. ama her zaman kavga ediyorlar. 교회 안에서도 뭐만 있으면 서로 싸워. Kilise içinde de hep kavga ediyorlar. 은혜가 없어. Yani lütuf yok. 왜 그래요? Neden böyle? 열심히 하는데 Çok gayret ediyor, 기도하는데 çok dua ediyor, 성경 알고 çok 있는데 güzel kitap iyice biliyor. 왜 갈등이 일어나? Ama neden böyle 왜 çekişmeler 은혜가 oluyor? 없어요? Neden lütuf 평안이 yok? 왜 없어요? Neden esenlik yok? 주님의 마음이 없는 거예요. İsa Mesih'in yüreği olmadığı için. 예수님이 빠져 있어요. İsa Mesih yok burada çünkü. 예수님이 주인 돼야 됩니다. İsa Mesih Rabbimiz olması. 교회의 머리는 예수님입니다. Kilisenin başı İsa'dır. 내 목자는 예수님입니다. Benim çobanım İsa Mesih'tir. 내 양을 먹여라. Benim 내 양을 쳐라. kuzumu 내 어린 양을 먹여라. güt. 예수님이 베드로에게 말씀하셨어요. Koyunu besle diye. İsa Mesih İyi 양이 아니에요. Petrus'a söyledi. 베드로 네 양이니까 네가 Petrus'un 알아서 해. koyunu değil. 요한 네 양이니까 네가 알아서 해. Yuhanna senin Aynen. koyunudur. Sen kendi koyunu 내 양이라고 예수님 Benim 말씀하셨어요. koyunum dedi. 그러니까 나의 목자는 O yüzden 예수님입니다. benim çobanım İsa Mesih'tir. 목사도 예수님의 양이고 Pastor da İsa Mesih'in 집사도 koyunudur. 예수님의 양이고 Kilisede görevli insanlar 어린아이들도 İsa Mesih'in, 예수님이 koyunudur. 목자입니다. Çocuklar da İsa Mesih'in koyunudur. 그러니까 우리는 O 다 yüzden 예수님의 hepimiz 양입니다. İsa Mesih'in 어느 사람의 양이 아니에요. herhangi bir özel bir kişinin koyunu değildir. 주일학교 교사라고 자기 마음대로 하면 그 사람 큰일 나는 거예요. Kilise öğretmen diyerek yani kendi istediğine 목사라도 자기가 목사라고 öğretirse 자기 마음대로 하면 이제 큰일 나는 거예요. pastor kendi istediğine 그 göre 예수님의 교회가 아니라 kilise 그 목사의 교회가 되는 yönetmek 거예요. gerekiyor. O zaman İsa Mesih'in kilise olmuyor. O pastorun kilisesi oluyor. 그러니까 그런 교회들이 목사를 앓는 거예요. Öyle kiliseler sıkıntı çekmektedir. 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 Bu 예수님이 kayanın 말씀하셨어요. üstünde kiliseni kuracağım diye İsa Mesih 주는 söylüyor. 그리스도시요 살아계신 하나님의 yaşayan 아들이십니다. Tanrı'nın oğludur. 베드로가 고백했죠. Petrus böyle itiraf etti. 그 믿음의 반석 위에 내 교회를 세우리니 Kayanın üstünde ben kiliseni 음부의 kuracağım. 권세가 이기지 못하리라. Öyle diyarın gücü bunu yenemeyecektir diye 예수님이 söylüyor. 베드로의 교회 세운다고 İsa 하네요. Mesih Petrus'un kilisesi 요한의 교회가 아니에요. Yuhanna'nın kilisesi 어느 değil. 목사의 교회가 Herhangi bir 아니에요. pastorun kilisesi değil. 전도 많이 한 집사의 교회가 아니에요. Çok müstehleği kişinin 장로의 kilisesi 교회가 değil. 아니에요. Bir ihtiyarın kilisesi değil.
내 교회라고 예수님 benim 말씀하셨어요. kilisem diye söyledi. 내 양이라고 말씀하셨어요. Benim kuzum diye söyledi. 그러니까 우리 모두가 O yüzden hepimiz 은혜가 넘치는 교회, YouTube'da bol 기쁨이 olan 넘치는 kilise, sevinçle bol olan 하나님이 kilise, 영광 받으시는 교회가 되려면 Tanrı yüceltildiği kilise olması 진짜 için 예수님의 교회를 세우려는 gerçekten 열정이 있어야 돼요. İsa Mesih'in kiliseyi kurmaya 예배만 하러 çalışmak 왔다 갔다 하는 교회가 아니라 sadece ibadet için gitgele yapan 예수님의 교회를 olmamalı. 세우려고 해요. İsa Mesih'in kiliseyi kurmaya çalışmamız 교회는 gerekiyor. 예수님의 것입니다. Kilise İsa Mesih'indir. 그래서 예수님이 교회 머리라고 O 하시고 yüzden İsa Mesih kilisenin başıdır. 내 교회를 예수님은 세우는 거예요. Benim kilisemi İsa 예수의 Mesih 교회를 세우시는 거예요. kuruyor. 마음의 중심에 예수가 분명하기를 바랍니다. Yüreğinde İsa Mesih olsun. 아멘. Amin. 어떤 교회를 세우려고 여기까지 왔어요? Nasıl bir kiliseyi kurmak için buraya kadar geldiniz? 예수의 교회를 세우려고 İsa 해요. Mesih'in kiliseyi kurmak lazım. 내가 봉사하고 모이면서 뭐 하려고 하는 거예요? Ben neden hizmet ederek böyle toplanıyorum? 예수님의 교회를 여기 세워야 돼요. İsa'nın kilisesini kurmak için. 그래야 예수 믿는 사람이 계속 O 나오고 zaman İsa Mesih 예수 앞에 겸손해지고 çoğalıyor ve İsa Mesih'in önünde alçak gönüllü 예수 oluyor 안에서 하나가 ve 됩니다. İsa Mesih içinde bir oluyor. 각각의 지체들이 하나가 되는 거예요. Hepimiz bir 그래야 olabilir. 건강한 몸, O zaman sağlıklı bir 병들지 güven oluyor. 않는 교회를 Hasta 세울 수 있는 olmayan 것. bir kilise kurabiliriz. 아멘. Amin midir? 아기들이 건강하게 자라기를 원하는 것처럼 Çocukların sağlıklı bir büyümesini 나이 istiyoruz. 들어도 병이 없이 건강한 걸 원하는 것처럼 Yaşlandıktan sonra da yani sağlıklı 몇 명이 olmak istiyor. 모였든지 Kaç kişi 누가 olsun, 오든지 간에 kim gelsin, 건강한 교회가 돼야 됩니다. sağlıklı bir kilise olması lazım. 예수가 중심이 돼야 돼요. İsa merkez olması 예수가 lazım. 머리가 돼야 돼요. İsa Mesih baş olması 우리 lazım. 모두는 예수님의 것입니다. Hepimiz İsa Mesih'in, 우리는 모두가 예수님의 양입니다. hepimiz İsa Mesih'in koyunlarız. 그분이 나의 목자요. O bizim çobanımız. 우리의 목자요. Hepimizin çobanı. 머리가 됐을 때 Başımız olduğu zaman 우리는 신앙생활 제대로 하는 거예요. hepimiz iman hayatını iyice sürdürmek. 그런 사람들은 항상 Öyle 예수님을 insanlar her 사모합니다. zaman İsa Mesih'i seviyor. 예수 닮기를 원합니다. İsa Mesih'e benzemeye 다른 çalışır. 사람 눈에 안 들어와. Başka insanlara bakmaz. 항상 예수님 생각해요. Sadece İsa Mesih'i düşünür. 나는 누구 생각하고 삽니까? Ben kimi düşünerek yaşıyorum? 잘 생각해 보세요. İyice düşünün bakalım. 나 뭘 생각하고 Ben 삽니까? neyi düşünerek yaşıyorum? 뭐 고민하고 있습니까? Neden kederleniyorum, kaygı çekiyorum? 예수님이 빠져 있잖아요. Orada İsa yok. 그러니까 내 마음에 이게 평안이 없는 O 거예요. yüzden yüreğimde esenlik yok. 뭔가 예배하고 기도하고 찬양하면 İbadet 평안한 것 ediyorum, neler 같은데 söylüyorum sanki esenlik yok gibi. 집에 가면 평안이 없어. Ama eve dönünce esenlik yok. 예수가 빠져 있어서. Çünkü İsa olmadığı için. 주여 주여 하면서 열심히 Rab 기도하면서도 diyerek çok dua ediyor ama. 예수 빠져 있는 사람 많습니다. Yani İsa olmayan 그러니까 insanlar 기도 çok. 많이 한다고 교만 요즘, 떠는 사람 되는 거예요. Çok dua ederek gururlanmış kişiler. 성경 열심히 가르치고 배우고서 Kutsal kitap çok 아 말씀 많이 한다고 öğretiyor. 목에 힘주는 사람 Tam 있어요. sözünü iyi biliyor diyerek çok gurur 왜 insanlar. 그런 줄 알아요? Neden böyle? 예수가 빠져 있었어요. Yani onda İsa yok. 그런 사람 많습니다. Böyle insanlar çoktur. 그러니까 교회가 O yüzden 어렵고 kilise zorluk çekiyor. 가정이 하나가 안 되고 Aile bir olmuyor. 만나서 뭐 하면 시험 들고 상처받고 Yani kolay düzeniyor ve 예수가 중심이 안 되고 sıkıntı içinde. İsa merkez olmadığı için böyle oluyor. 그래서 교회가 그리스도의 O yüzden 몸이라고 하는 kilise 것에는 beden oluyor derken 놀라운 비밀이 있는 겁니다. yani burada çok yani harika bir sır vardır. 뻔히 맨날 들어서 하는 말씀 Her 같지만 zaman duyduğumuz için ben 이걸 biliyorum diye 깊이 düşünebilirsiniz 깨달아야 ama bunu iyice anlamamız gerekiyor. 우리가 진짜 서로 하나가 돼서 Gerçekten bir olarak 거룩한 몸, kutsal bir beden, 건강한 교회를 이루길 원한다면 sağlıklı bir kilise olmak için 내 안에 예수가 깊이 içinde İsa çok derin bir şekilde 항상 머물러 있어요. her zaman yani içinde kalması gerekiyor. 예수님 가시고 하늘 보좌에 앉으셨는데 İsa göğe alındı ve 어떻게 tahta 예수님이 oturuyor. 내 안에 깊이 계시죠? İsa Mesih nasıl yani içinde olabiliyor? 그분의 말씀이 내게 Onun 깊이 söz 와야 돼요. benim içinde derin içinde kalması 그분의 gerekiyor. 공생애가 내게 깊이 묵상이 돼야 돼요. Onun görevli hayatına iyice biz Hibriso. düşünmek gerekiyor. İbraniler 12장에 12. bölümde 믿음의 조주 온전케 하시는 예수를 İnanın 바라보라 그랬죠. Rabbi olan her şeyi 처음 믿었을 때만 예수가 아니라 İsa Mesih'i görüyor. 내가 시뻘건 죄를 지었을 때만 예수가 아니라 İlk İsa'ya iman ettiğim zaman sadece İsa değil, günah işlediğim zaman sadece İsa değil. 학교에서나 Okulda 직장에서나 olsun, iş yerinde olsun, 집에서나 evde olsun, 교회에서나 kiliste olsun.
예수님을 İnsan 항상 Mesih'i her 바라보고 zaman onu bakmalıyız. 생각해야 됩니다. Onu düşünmeliyiz. 그래서 성경에서는 예수를 O yüzden